Vuga ati Imana ni nziza, vuga ati Imana ni nziza. Tugiye kwakira Pastor Jaja. Mic check, mic check sound, mic check inyo, mic check all. Amashi menshi cyane kuri Jaja Michael. Fata amakara, ucane imbabura, utereke ko amazi, Imana iraguha ifu. Hayiwe, fata amakara, ucane imbabura, utereke ko amazi, Imana iraguha ifu. This is Buja Night Comedy. Fata amakara, ucane imbabura, utereke ko amazi, Imana iraguha ifu. Fata amakara, ucane imbabura, utereke ko amazi, Imana iraguha ifu. Ewe wa mukobwa wabuze umugabo, ushaka kubaka, fata fond de teint nukuri, wisige, ugende kuri Bata, hama wicare ugire guca, umusore w'ibogare nukura zoza we. Fata amaka wa haleluya, haleluya. Hano hari abakobwa bakeneye kubaka, hari abakobwa bakeneye kubaka bari ngaha. Imana ibubakire mu izina rya Yesu. Ariko kanabwira abapasiteri benshi, sinahura impamvu ingo zabo ziguma zisambuka. Baragenda bakitaho mu rusengero, abakizwa abiwabo bakabasengera, bakabitaho, ariko bakibagira iwabo mu rugo. Akarorero, ugasanga umupasiteri iminsi yose ni gusenga, ni gusenga, ni gusenga, ni gusenga, amabanga yo mu rugo akayibagira kubwo kwitaho abakristo. Uzoraba ari ngaho oyi, ariko arakira abantu, umukristo araje, aje kwihana. "Yesu ashimwe, pastor." "Amen, uginzwe n'amahoro?" "Oya, jewe umugore, umugabo wanje kumara nkubita, ejo yanyabise ikofi, nanjye nca ndamwasa, none kuva n'ubu n'amakofe gusa mu rugo, nta kigenda." Uwo ni wa mupasiteri yirirwa gusengera abantu gusa, akibagira ingo muhira. Pasiteri nawe ati, "None ko birivuga ngo uwuguhaye urushi nawe umuha urundi, umureka kubite n'ahandi, kutamuretse?" "Nomureka, nanje naramwabije, duce turabizanya." Uwo ni wa mupasiteri. Haraje uwundi mukobwa. "Yesu ashimwe." "Amen, karibu, karibu." Uwo ni umukobwa. "Ugenzwa n'amahoro, pastor?" "Oya, narinje kwihana, hirya y'ejo narasambanye." "Warasambanye? Wasambanye nande?" "Nasambanye n'uwitwa Mahinduka wo muri Buja Night Comedy." "Uremera muraryamana? Kubera iki?" "Yansabye yuko nitwaryamana ngo nzokwinjira ku buntu." This is Buja Night Comedy. Nivyo birirwamo, ariko bageze mu rugo bagatunganya ibyo mu rusengero, ariko muhira bikabananira. Ayo jewe nabonye kuri madame, ndabivuge, ndabivuge? Uzi ko yaje n'ukuri kw'Imana. Madame, haguruka uramutse itorero mu izina rya Yesu. Haguruka uramutse itorero rwose. Gira guca, gira guca, ehe, ehe, ego, raba imbere naho. Mbonye, mbona ni sawa, azi imbere, azi imbere. Ingoma da ingorata ingosha ingorata yewe. This Gira is guca Buja hariya. Night Comedy. Gorata na hariya. Aramutse DJ, ngo aramutse DJ. Oya, hindukira hindukira, araba. Oya, nimupfe nimupfe nimupfe. Ariko umviriza, ariko ndavuga bino bintu nca ndibuka madame, nca ndibuka madame umunsi wa mbere ndamutereta. Ndabivuge, umunsi wa mbere ndamutereta twari twicaye kuri Mutima Bar. Vraiment naragukunze, uri umukobwa mwiza, ndifuza ko wombera umufasha tukazobana. Abakobwa b'abanyakanyosha, alo, abanyakanyosha mukomera amashi, vraiment mukomera amashi. Ndagukunze, uri umukobwa mwiza, ndabona twozobana, mbabarira unyemerere, nukuri ntacyo ntazokora ku bwawe, je ndi umukozi w'Imana. Ndabyibutse, nukuri nanje nari nasengeye ibogare nka wewe. Guys, mubona ndi bogare ko ari jewe? Mubona ndi bogare? Yagomba nyibe nagaca asanga rero ndibika ica ndamutwara bose. Guys, aka nabwira, ndiko ndavuga bino bintu by'abapasiteri. Rero abapasiteri badatanga keya mu ngo zabo, bakishinga ku rusengero gusa, bikabananira mu rugo. Nimba hari ikintu kigoye ni umupasiteri ariko aratereta, umupasiteri ariko aratereta umukobwa. Ndavyibuka madamu wanje byarangoye ukuntu ndamuha bizu turi muri fiançailles. Ako ni ukuri, byarangoye ukuntu ndamuha bizu turi wa ni sawa, yego sha uraberewe, kufise ubwoba humura. Ndavyibuka madamu wanje umunsi umwe ariko wageza neza kuza, ndakuvuga mu izina rya Yesu, ndakuvuga. Ndavuga ati none kwanzi ko ndi pasteur, kwanzi ko ndi mukozi w'Imana, dusigaje indwi zitatu ngo dukore ubukwe, kandi nanje ndavye iminwa yiwe ndashaka bizu, ariko ndamubizure gute basi, nubwo ntomwegera basi, ariko ndayimuye. Usikuntu vyagenze ndabivuge. This is Buja Night Comedy. Urumva sheri, nuko ndagukunda nukuri, ndavye ibintu ukuntu wanyereka iwanyu ntacyo mutakoze, abiwanyu baramwashimye, siruva ukuntu nogushimye nukuri kose. None sheri, aho uriko urashaka kuvuga iki? Basi to muri cyo washatse kuvuga. Bene data, uzi ukuntu byagenze, nari mfise Bibiliya mu ntoki, nari mfise Bibiliya mu ntoki. Reka nsabe Afsa aze hano. Afsa, wewe uri hano nta kibazo. Nari mfise Bibiliya mu ntoki guca, nari mfise Bibiliya mu ntoki guca, egera hano rata. Ndiyumvira none ariko mariage nyene yoba ntaramusoma. Ndavuga oya nukuri nawe nu uyu ni madame, uyu ni fiancé wiwe, mfise Bibiliya guca. Ndavye ukuntu wankunze lele nukunyana vyagiye lele concentra koya baba senteya lili arabizi ko ndi umukozi w'Imana kandi mvugisha la kosa lele lako sentle koya nyegera ikintu Imana imbwiye, nyegera ikintu Imana imbwiye, kabaye egera nyegera ikintu Imana imbwiye. Mfatira Bibiliya iri mu ntoki, yimfatire mfatira Bibiliya, mfatira Bibiliya, mfatira Bibiliya, mfatira Bibiliya, mfatira. Guys, nasaza yagize gute? Namusanye basimaku. Amashimwe cyane, amashimwe cyane kuri Pastor Jaja Michael.